Salah. Maling. Bayar cepet mong sobek enak aja lu. Beneran om gua apa lah. Ya ogah. Enggak. Gua masih makan rendang ya. بجلالك وكمالك على زين عبادك وأشرف عبادك. Waduh, Bang. Kalau masuk beri salam dong. Abang nyerocos aja gimana sih? Bang, maaf kata Bang. Maaf ya, Kak. Bukannya saya kagak mau beri salam, Bang. Saya mau ngucapin abang udah nyerocos aja ke mercon. Ah, beda Bang. Kalau emang ke tangan saya sama rombongan kagak berkenan lihat ya, Bang. Baik deh Bang, saya ucapin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, itu tandanya lu orang beragami. Burung dari di atas papan. Wah, ketemu dong dari semangat. Ini siapa sih ada di depan? Oh. Adit. Nah. Mau pelaminan. Oh, jadi Pak Adit mau datang kemarin mau duduk di pelaminan? Iya, Bang. Nah, kalau salah masalah pelaminan kapan-kapan aja, Bang. Tapi abang udah tahu belum? Apaan tuh? Ibarat kata kembang putih kembang saman kor cara banyak durinya. Hati di sini perempuan belum berkenan kalau berada boleh syarat buat dirinya. Oh, jadi bikin syarat? Iya. Bang, bikin sabuk dari kulit kelapa bisa emas mahal harganya. Coba Bang sabut minta apa dong berapa emas buat maharnya? Nah, lu. Bang, yang dimasuk baik keluarga sini Bang, Nagila harta Bang. Yang dimasuk baik keluarga di sini udah luping dari Tangerang ke depan mata cari menantu. Pasang kuping abang biar terang nih dulu. Keluarga di sini punya palang pintu. Oh, jadi mesti rubuhin palang pintu? Iya. Palang pintu bagaimana yang mesti dirubuhin, Bang? Lu jadi pengen tahu? Iya, Bang. Bang, di panggung kecil apa orang yang mampir ke pasar Semanan. Belum ngaku sama yang namanya anak Betawi, kalau belum punya sendiri namanya permainan. Coba saya pengen lihat. Alhamdulillah masuk syukurillah, kalau lagi tambahin lagi lah. Iya, tanya Bang. Yang kita nggak ada. Ada. Lurus bukan sembarang lurus. Betul. Lurus yang bangun di sumur batu. Benar. Ini jurus bukan sembarang jurus. Jurus bongkar abang punya palang pintu. Kalau apa aku pengen lihat. Masih jauh. Siapa? Bang Bulan Roe, jangan dihitung. Baca rawinya kudu pelan-pelan. Saya malu sama arwahnya Bang Pitung. Kalau anak Betawi gak bisa ngaji sama main pukulan. Coba aku pengen lihat. Musik. Apaan lu, enak? Jangan cepet-cepet, santai tapi pasti. Bukan begitu Bang Adit. Bang Adit tuh, waduh, sangat banget. Ayo. Boleh juga lu. Jangan lama-lama. Kamu apa? Ketik gua bisulan. Gimana, Bang? Apa ya? Masih ada? Tenang aja. Masih ada gua. Apaan? Masih ada gua. Minggir lo. Minggir. Lo ngalang-ngalang sama ke kampung gua. Lama amat, orang gua dibayar di mari PA. Lu Bang, gua roman nih. Baru. Gua udah DP gua semalam. Ayo. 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 PA nih. Apa tuh? Bukan, Berapa? Ini 400.000. Dari mana 400.000? Dari mana 400.000. Dari mana 400.000? Aku berapa? 100. 100. 200. Ini Dibalik. 100. 300. Nah ini 100. 400. Ya, belum. Ganteng doang lu bego. Udah diambil dong duitnya. Buaya dimakan buaya. Telurnya pecah kesambar petir. Artinya? Di mari lu jangan banyak lagak, banyak gaya. Ntar gua gampar lu jatuh melintir. Waduh, wah. Oh, Bang, terakhir kali bapak ibu bilangin bang beliin saya peci hitam buat dipakai di hari lebaran. Betul. Gua benci sama yang namanya berantem nih. Jalin tali persaudaraan. Dari tadi lu ngajak damai. Damai mereka dulu. Lu bohongin gue. Katanya lu aku sendiri mau bohongin. Waduh. Dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata tuh jempol. Terus, Nyari masa banyak tangan banyak kerja kita kunci sama Bang. Ayo. Gimana? Nyari antara hidup dan mati. Berhenti. Gua ngokel abu mulu. Gua pesen yang paling enak. Merah-merah buat ada 5. Apaan tuh? Kalau dimakan enak rasanya. Lu kalau mau play kudu yang lama biar banyak sawerannya. Jago gue di abu mulu. Gempor gua. Pasti bilang tuh. Sini. Temen gua tuh. Sopan amat pakai kaki. Ayo. Nol lagi. Ayo sini lu. Kagak mau ambil. Dia ngalang-ngalangin lu punya acara ini. Ini. Awas. Awas lu. Majuan. Ayo. Weh, lah kenapa jadi gua? Kagak pakai baju paksi lu. Gue bela-belain dari Cengkareng demi Adit kemari. Gue nengah banget. Terus lu mau dibacok. Sundul. Maju lu. Sundul. Lu amat. Wah, Maju. golok hilang bang. Lu apa ini? Oh, dikecekin bang. Ya. Golok terpala gue ketekin. Jalan blok menuju ketek. Terus, Ketek dulu banyak turutin. artinya. Biar kate, golok gua ketekin. Bentar lagi pale lu kentutin. Ayo. Awas. Rata-rata lu gua potong. Masa depan, jangan. Aduh, ya. Mana lagi? Masa depannya mau dipotong. Ya, ya begini lawan gua. Lu orang gua. Bang, asal abang tahu dulu rawa tempatnya angker terus. Sekarang jadi tempat pemancingan. Bang, kalau bawa jawara itu kan jangan kayak orang cacingan. Bang, emang benar dulu nyerawe. Sekarang tempat pemancingan. Bang, pemancingannya ada di Kali Pasir. Oh, begitu. Gua kalau bawa jawara kayak cacingan, tapi cewek sini mereka nggak. Yang mana? Yang kok mau kok? Oh, kagak deh beli. Mau beli ya. Di sini kau nggak disuruh gong hitam jangan abang makin. Abang jago, saya lebih jago bila kita berantem buat kemudian. Bang, kok kerukut kampung Serone, anak pameran main di dalam gua. Oh, gua takut tadi jadi berani karena lantaran di sini ada calon gua. Yang mana? Kenapa? Lu mau nyari siapa? Hei, bini lo di rumah. Lu mau ngapain bini gua? Apa ngapain? Oh, petani mau bebas aja. Oh, bebas aja. Ayo bebas aja. Pelan-pelan, Bang. Hebat juga mainan. Hah? Pasang keluar. Lumayan. Gocap, lu gocap lumayan. Karena mau ngerebut, gua yang rebut. Oh, yang ambil gua. Bodo amat. Cari dah. Tempel aja. Tempel aja. Tempel aja. Aku lagi pusing itu kan enak. Oh iya dah. Cincinnya no. Ini udah gede kan. Jangan kecil dikit ya, tabuknya dia. Tutup. Tempelin aja. Dari hari Jumat gue tabokin, Leo. PA. Sekarang main palang pintu. Lah iya. Dibayar pakai beneran pakai bohongan. Beneran. Beneran. Lemparnya beneran, PA. Iya. Amir menang tak ada banyak. Jarak udah demanya ya, awas. Gue lu. Cak, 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 cak. Biar dia berantem. Bang, gue emang celak, memang gue yang banyak kecelakaan, Bang. Masa lu yang ngambilin? Tenang, tenang, puskesmas dekat, tenang aja. Nah, ini jangan banyak bacot, Bang. Tenang, puskesmas dekat sini, Awasari ada puskesmas. Beres. Ya, deh. Ada pelon. Hei, hei, Pelan, Bang. Gitu dong. Mabok deh. Mabok. Dapat gue udah setengah kemis. Ini lawan gua. Oh, gitu lah. Iya. Ini lawan gua nih. Ada bang ya. Kontang pikir nih, tiga pesantren. Oh begitu. Lu jago, gua jago. Kita tonton rame-rame. Baik aja. Chan, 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 chan. Hai, chan, hai, chan. Chan, hai, kamu. Hai, chan, chan. Chan, chan, chan. Tuh, begitu. Anak perawan tampangnya botol, bikin dangdang dari tembage. Dia jatuh bukan sembarang jatuh, jatuh cuma belage. Wah, lagi, lagi. Udah lah, kolek dulu, kolek dulu. Wah, dia bayarannya potong. Tanggung jawab. Tanggung aja. Hei, salah. Balik. Bayar cepet mong sobek enak aja lu. Beneran om gua. Apa lah? Ya Allah. Gua masih makan rendang, Pak. Gue yang tadi kalau yang di sini dibanting beneran. Iya. Lo kenapa jadi bego sih? Abang, gua dapet duit kagak banyak ya. Di mana-mana namanya jago dibanting jatuh. Nanti ngajak sendiri jatuh sendiri. Oh, muka gua udah banyak mau dari kemarin. Apa udah boleh masuk dalam bang saya bang? Silakan bang. Ini sebenarnya aja nyari pengantin siapa? Masuk aja. Nama pengantinnya siapa? Nah. Hah? Septiana. Septiana. Kagak berujung. Benar. Oh, lihat yang ini bukan. Hah? Kayak di sini mabuk aja emang. Bapaknya siapa ya? Lo kalau Pondori gue dandanin gimana? Lo tak tanya. Iya, bapaknya siapa? Nama bapaknya siapa nih? Bapak Imam Mulyanto. Benar. Siapa? Imam Mulyanto, Bapak Imam. Wah, ini persiapan buat malam kenapa suaranya hilang? Benar. Ada tuh bapak mau dari sini bang, coba. Satu lagi bang, Juli cari bulan haji banyak anak perawan dikawinin. Untuk syarat terakhir, rombongan abang bisa ngaji, coba bang ibu singkek dibawain. Bang, paling enak kue bingkai, apalagi kalau dicobain. Betul. Jangan kata baca singkek, ngaji semua masuk ke lakonnya. Coba deh bang. Ah. Pengantinnya langsung. Pengantinnya langsung. Masya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ورضا الصفا صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تذيب عن كتابته بطل الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأهلاك سبقا وأوساهم بالمؤمنين علما ورفقا. Allahumma salli wa sallim asraf as-salah wa taslim ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin ar-raufur rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waduh, mantep. Bang, gimana bang? Apanya bang? Masalah berkelahi saya udah latihan ya. Betul. Masalah baca sedikit ngaji, ah, Betul. Tapi masih ada salah-salah namanya. Cukup deh bang. Kalau kata orang dulu bilang, ucapan orang tua kita selalu anggap keramat. Kalau ngomong dia selalu hati-hati. Abang rombongan semua datang dengan segala hormat. Kita terima di sini dengan senang hati. Atau lagi bang? Apa tuh? Ikan patin dalam keranjang kalau mau dibawa terasi berat. Kita doain nih Bang Adit sama Koseti jodoh rezekinya panjang dari dunia sampai akhirat. Barakallah bang, masuk bang, masuk bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.